Hello everyone, welcome back to my another video. Hingke tabok ang phai sopaijak Zion Store o new top collection naina bagwi. Hingke tabok ang ayang o nai tongha, tam bobono chumnai. And ang nongno video o paithak jora noksoyawi nai tongdi, keha keha khlai phunuknai Zion Store ni new collection rokno. So phaidi helai chwng nailaigrana do, sakang ang ira naigroi lagrana ani banta bobono chumnai. Phainai 11 tarikh o keha seminar tongmani, musical meet, sidroni banta ang top nangwi tongmani emergency, and ang subrwjakya, subini bagwi iro readymade bo top manthogo, ongwi ang iro nayani ma phaimani phle. So, ang yang tiya first try khlaiha i top no, ang hamjakha, tei nokni bai bo video snamo ang, naidi, mo hala second top mano try khlainai, but mo ani dre chicken sa khlai laha, bini bai chumdiya. So, mo bai malaidi, mo halai ani dol plus basi khlaio, ani best friend ni loge song. So, yang tiya bo, bono bo ani loge o twi phaijak, hala bo masang jaha, and bono bo try khlainai, video jora naidi nok paithak jora twi do. So, tabok la ang third top no try khlainai ha, naidi. Color naithokmani ekdom, ang to birat ekdom nukma matro se hamjak thangha. And bono ang chumui naiha, and birat glow khlaiya aro abo skin no phle. So, mane ang trial room jora thangya, aro he try ma khlaiha naithokmani, nokbo nai naidi do. So beautiful, so elegant, just looking like a wow. Yare system oi to hai top. Obo hinkhe next top wngkha, hinkhe blue color khe, sky color khe naithogwi tongkha, mar khe omo mwchangwi bo tongkha obo. Hinkhe nailaidi nirok bo de naithokjak. Ang naithokjak kha ta bono je try khaimani bisingo omo naithokjak kha to mwchangjak kha. So, i top no ani dol review reply mane pore tabok lai ang mane kusasa Insta o ni reel ni bagwi kusasa video khlai tongo i jaga o, nok mano ani Insta o nugwi mannai, and lip sync rok bo ise khati sokya do, comment rok ise bad rok ta khlai di tangwi himale i gan no ang ise mukosto kwrwi, so ang on the spot khlai mani se bini bagwi. So, nok thangwi nai badi, and no follow khlai jagya hala ano Insta o ani bung bai khlai mano Rosmi Tripura, please follow. And yeah, ang ise active kwrwi tok phano. Yango baire o customer phaijak ongoi ang okharak diya, are khlaino video chagwi tongha i jaga o. Tangwi himale borok kwbang ba ang bo are khlai sumui okharak diya, and ani ri hala baire o bini bagwi. Yango ang fifth top try khlai naiha, ang bai match ongdoi na ongya. So ang mano isuk, out of 10, I will give this one 6. Tangwi himale ang isuk mano khapijak liya, but haiphano nale naithogo design unique bwla. Tabok khlai yango ang six top try khlaiha. Oh my God. Naithok mani, naithok mani. Ang i top no birat naithok jakha. Ang bai bo match ongjaha, but ang je rignai kannai musical meet o si top bai ima khapiya, bini bai ang mano lama diya. Iro tabok seventh, mo bai halai seven noha, sarka haple summani. And naidi bobo naithogo, tabok la finally ang baire sopaiha, customer rok bisingo try khlaini hinai. So, naidi nok, mobo naithogo, ang mano birat naithok jaha, i purple color no, maybe ang mano lathothok. Iko yango tabok customer phai sopaijak naidi, Telia Morani. Bokbo nai tonglaiha i jaga o, chwng lai iro tabok time pass khlai tongha. Ang shirt tei change khlai ma diya, and bini bagwi tabok khlai ang ani dol no try khlai di hinwi rwha phlai. I top no bo birat mwchang jak jak, bwlani bo hinwi wansoi tongmani se, but at the end o hala pho bini mind change ong thala ha. To pha bo matat birat lani musuk jak phlai i top no. So nok i top no barai ong jaha, comment no sabai di, ang la naithok jakha. Unique design tei color bo. Nok bo phaiwi try khlai phai mano, nai phai di Zion Store o Sayamali Bazar. So, customer try khlai mani pore tabok khlai ang aro he trial room jora thangwi i top no nongno phunukani bai thaha. So, naidi i top puila choice la mano lani hinwi no tonmani side o bwle ang, but samaya ho maino aro oino cholai tongo. And naidi mo halai aro keha design ani dol sumjak barai ha sabai di. Zion Store o new collection sopai halai isuk din tikiya, mane tongya phle tangwi himale customer birat bele and hor besi ba phaio do and bok taratari mane je collection phai katal katal bok sold khlai khido bele. Naidi mahla aro keha design So beautiful, mobo naidi ani dol bai birat khapai tongha. Birat glow khlai tongha bobo. Mo bai halai 14 ga top chwng try khlai nailaiha, just for video nokni bagwi, nokno phunukani bagwi. And naidi mobo birat mwchango. Every mane quality je rini quality birat next level. So nok just phaidi, nai phaidi. Tei price ang mention khlai miya, tangwi himale nok owner bai phai krok slai phaidi, bo bebak sanai phile nokno. So mobo birat ekdom next level naithok mani. Naidi. Trial room dra thadiya, tangwi himale trial room dra already customer rok try khlai tongo, so bini bagwi i phataro ang are khlaiwi dol chum mano nokno phunui tongha phile ang to are ri change khlai ma diya halai ba. So naidi mo top 17. This is also just looking like a wow. So ang nokno keha keha khlai phunui thanai top design nok naidi and naiwi choose khlaiwi hamja halaiba nok phainai phaibaidi ang aro sadiya phile do. Okay, mo hala aro keha customer try khlaimani and naidi mobo rignai bo birat naithogo, bo same Musical Meet ni bai lani phaimani and mo halai ang status rwmani ani sinijak borok rok kotoi rok bo choice khlai khomani hala mono twi phaidi hinwi bo kwchasa NGO rok oi phaima diya, so bini manta ang mono chumui photo bujai mare hwnai haple. Naidi white color ni bisingo top design. Just wow, naithokmani. So i top 23 mo halai ani dol choose khlai rwmani mano ano ladi hinwi. But ang mano lajak lak tangwi himale winter sopai haba. Ang iswk motorokno chum halai ang kusa kwchangma sir je borok se duk. So bini bai yak to kolok se mala nai ang. Finally, mo last top phunukmani wngnai nokno, and i black color onek onek naithok jakha ang. So mono lasinai ang, but Musical Meet rok mono da chumjano samaya. So nok nai tongdi, ang bini video twi phainai. So next video dro, next part o ang rignai ni collection nokno phunuknai. So nok i video o hamjakma rwdi. Tei idro phindaha ang nokno rinai phina phunuknai, naidi i design onek mwchango. And mini price lai single piece 1400 and nok phaila phaidi, nai phaidi, visit khlai phaidi, location Semali Bazar. To ani lai seminar ni bagwi, Musical Meet ni bagwi shopping ong plaiha. To kya aapka bhi shopping ho chuka hai? Puja rok ni bagwi. So top collection ni bai tini ni video iswkno do. Hope you guys like it and yeah, like, share, subscribe.